Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. Émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Fidèles auditeurs de l'émission Nos amis du purgatoire, bonsoir. Je suis heureux de vous retrouver encore une fois de plus ce soir pour notre émission. Et j'aimerais vous parler de l'obéissance. Les mérites de l'obéissance sont très efficaces pour délivrer les âmes du purgatoire, puisque nous nous demandons toujours qu'est-ce que nous pouvons faire pour aider les âmes du purgatoire. Et parmi les moyens que l'Église nous propose, il y a l'obéissance. Voilà pourquoi le thème de notre émission ce soir porte sur l'obéissance. Au microphone, comme d'habitude, vous avez Nathalie Bouelassa et à la réalisation, notre frère Ghislain Egouya. La parole de Dieu se trouve dans le premier livre de Samuel, chapitre 15, verset 22. 1 Samuel 15, verset 22. L'obéissance vaut mieux que les sacrifices et la soumission vaut mieux que la graisse des béliers. Bayaya ya luzolo, bubu yayi na émission Nos amis du purgatoire, beto ke na kuzonzila diambu ya lutumamanu, l'obéissance. Ndinga ya Nzambi ke na dibuku ya ntete ya Samuel, chapitre 15, verset 22. Lutumamanu me lutila mbote na ba sacrifice nyonso yina beto lenda kusala. Lutumamanu me lutila mbote na mafuta ya bangombe yina beto ke pesa na mikayulu na Nzambi. Yina ni ba sacrifice yina ba vandi salaka na ntangu ya ntama na kupesa na Nzambi. Na ntangu yayi ba sacrifice ya bibulu ke diaka ve. Samu ti Mfumu Yezu yandi mosi kupesaka nzutu ya yandi comme sacrifice samu na kuvukisa beto. Les holocaustes et les sacrifices font-ils autant plaisir à Dieu que l'obéissance à ses ordres ? Non. C'est là la grande confusion entre le sacrifice et l'obéissance. Alors que le sacrifice consiste à vouloir absolument faire quelque chose pour plaire, mais sans toutefois au préalable être séparé du mal. L'obéissance, par contre, consiste à se séparer tout simplement du mal, chose impossible à l'homme naturel, comparé à l'homme spirituel. Bayaya, beto me zaba ti na kutumamana ya ke mpasi na beto bantu. Samu ti beto ke zolaka kusala mambu ya beto mosi. Ata beto me zaba misiku ya Nzambi, beto ke lendaka kuzitisa yawu ve. Samu ti volonté ya beto ke vandaka na mantwala. Quand Samuel dit que l'obéissance vaut mieux que le sacrifice, il dit au roi Saoul : tu aurais dû obéir à Dieu au lieu de lui désobéir et d'amener ses animaux en sacrifice. Quelle leçon pouvons-nous en tirer ? Obéir à Dieu plutôt que de développer nos propres solutions. L'obéissance est liée à la confiance et au respect. Nge lenda kutumamana na muntu ve kana nge ke na confiance na yandi ve. Nge lenda kutumamana ve kana nge ke zitisa yandi ve. La confiance et le respect sont liés à l'obéissance. Ni kuna ba ke na kuzonzila beto différence entre le sacrifice et l'obéissance. On peut faire un sacrifice sans obéir au commandement. Par exemple, mu me décider na kusala jeûne. Ya ke sacrifice mu ke na kusala samu ti mu ke na ku se priver na madia, na télévision, na malafu, na cigarette, na mambu ya mpamba mpamba. En fait, le jeûne ne concerne pas que la privation de nourriture. Il s'agit de se priver de ce qui nous tient à cœur, ce que nous aimons. C'est à ce moment-là que le jeûne nous coûte. Mais si nous voulons faire le jeûne d'une chose à laquelle nous ne sommes pas attachés, on ne peut pas parler de privation. Parce que nous n'allons pas souffrir à ce moment-là du manque de cette chose. Par exemple, mu me décider na kusala jeûne. Mu ke se priver na kima yina mu ke zolaka mingi. Kasi, na kati ya jeûne yina, mu me pesa intention ya munu ya prière, mu ke na kujeûner samu na diambu yayi, samu na kilunzi ya purgatoire, samu na kidzunu na bwala ya beto le Congo, samu na kimbevo ya un tel. Ba intention ke mingi yina beto lenda pesa samu na kujeûner. Kasi na kati ya jeûne yina, je me prive de nourriture ou d'une autre chose à laquelle je tiens, mais obéissance kele ve à partir du moment où mu ke na kati ya jeûne, mais mu ke na kutonga bampangi. Mu ke na kati ya jeûne, mais mu ke na kuvunaka. Mu ke na kati ya jeûne, mais mu ke na kusala mambu ya nkaka. C'est comme si pour moi, le jeûne n'était lié qu'à la privation de cette chose à laquelle je tiens beaucoup. Cela ne suffit pas. On se prive, mais il y a un certain nombre de comportements ou d'attitudes qui doivent accompagner ce sacrifice. Ni kuna l'heure ya nkaka, même na ntangu ya carême, beto ke na kati ya jeûne, mais bamambu mingi beto ke na kugérer. Ni yina ke kwisa sala ti jeûne ya beto ke vanda diaka na valeur ve na mantwala ya Nzambi. Nge ke na kujeûner, c'est bien, mais nge ke na kutonga bampangi. Wapi mutindu nge zola ti jeûne ya nge yina Nzambi kundima yawu? Ni yina ke na kulakisa beto différence entre le sacrifice et l'obéissance. La vertu d'obéissance, qu'est-ce qu'on peut en dire ? Pour l'Église, l'obéissance signifie se soumettre librement à la parole écoutée. C'est-à-dire que c'est une ouverture à l'écoute. Muntu yina ke vandaka na lutumamanu ke fungulaka makutu na kuwa mambu yina ba ke na kuzonza na yandi. Quels sont les avantages de l'obéissance ? Notre obéissance nous libère de notre passé pour nous donner un nouveau commencement. Nous pouvons lire dans Jean 6, verset 38, Jésus qui dit : « Je suis descendu du ciel pour faire non pas ma volonté, mais la volonté de celui qui m'a envoyé. » Yandi muntu kele Nzambi. Yandi muntu kele Mwana ya Nzambi. Yandi me kwisa awa na ntoto samu na kusala luzolo ya muntu yina me kufilisa yandi awa na ntoto, c'est-à-dire tata ya yandi. Il n'est pas venu pour faire sa propre volonté, mais la volonté de celui qui l'a envoyé. Et l'obéissance est un acte de foi qui incite le chrétien à rechercher la volonté de Dieu dans les défis de la vie. Elle nous change et rend nos vies meilleures. Elle apporte toujours des bénédictions. Mutindu beto ke waka na bandinga ya beto, mwana tambula, mwana dia. Mwana yina ke tumamanaka ni yandi muntu ke kuyambaka bweso. Mwana yina ke tumamanaka ni yandi ke yambaka bweso. Et c'est la même chose avec Dieu. Si nous obéissons à Dieu, il nous comble de ses bénédictions. Et on dit que l'obéissance apporte toujours des bénédictions. Elle change notre vie et la rend meilleure. À partir du moment où mu ke na ku obéir na Nzambi, je me remets entre ses mains et je me sens protégée par cette loi à laquelle j'obéis. Protection ke kuna na ba danger, puisque ni loi yina ke na kulakisa munu nzila ya kulanda. À partir du moment où j'obéis, je ne m'écarte pas de ce chemin qui est déjà tracé pour moi. Et cela représente une sorte de protection pour moi. Bayaya, beto ke lomba nzimbu na ya Ghislain avant beto continuer émission ya beto. Nous suffit-il de connaître ou d'entendre l'enseignement lumineux du Messie, quoiqu'il soit bon d'écouter et d'apprendre, Dieu ne bénit que si l'on obéit. Dieu par Jésus nous instruit, l'obéissance est bénie. Pour être heureux, observons ses avis, l'obéissance est bénie. S'ils sont fondés sur le roc, pas le sable, nos choix de vie sont des murs protecteurs. Bâtissons-nous un futur long et stable en appliquant les paroles du Seigneur. Dieu par Jésus nous instruit, l'obéissance est bénie. Pour être heureux, observons ses avis, l'obéissance est bénie. Chers auditeurs, nous revenons à notre émission Nos amis du purgatoire et ce soir nous parlons de l'obéissance comme acte de foi qui incite le chrétien à rechercher la volonté de Dieu dans les événements et les défis de la vie. Na ntangu yayi bayaya, beto ke kota na témoignage yina mu ke proposer beno, samu na kulakisa lien yina kele entre obéissance na lusalusu yina beto lenda kupesa na bilunzi ya purgatoire. Témoignage yango ke à la page 85 du livre Le livre d'or des âmes du purgatoire. Les mérites de l'obéissance sont très efficaces pour délivrer les âmes du purgatoire. Saint Jean Climaque dit que celui qui obéit est certain de plaire à Dieu et d'être traité avec bonté à son tribunal. La bienheureuse Émilie, dominicaine, prieure du couvent de Sainte-Marguerite à Verceil, faisait l'impossible pour convaincre ses religieuses du mérite de l'obéissance. La règle défendait de boire entre les repas sans permission. Une sœur nommée Cécile, étant un jour très altérée, se vit refuser la permission de boire. Elle offrit ce dur sacrifice à Dieu, en union avec la grande soif de notre Seigneur sur la croix. Elle mourut peu de temps après. Il y avait 3 jours qu'elle était ensevelie, lorsqu'elle apparut toute resplendissante à la sœur Émilie. Elle lui raconta que, devant souffrir pour avoir été trop attachée à ses parents, elle avait promptement été délivrée, en récompense de la soif qu'elle avait soufferte par obéissance. À mon troisième jour de purgatoire, dit-elle, mon ange gardien est venu verser sur les flammes le peu d'eau dont je m'étais privée et les a complètement éteintes pour me conduire en paradis avec lui. Na témoignage yayi beto ke na kuwa, ba religieuses vandaka na couvent et ba vanda na musiku kuna, en dehors des repas, na kubaka verre ya maza, na kunwa maza, il faut nge lomba autorisation na supérieur. Kilumbu mosi, sœur Cécile vandaka na nsatu ya kunwa maza. Ya vanda ve na ntangu ya kudia, donc en dehors des repas. Yandi vandi zola kurespecter musiku yango, yandi me kwenda lomba permission na mère supérieure pour que yandi baka maza yandi kunwa. Mère supérieure me zonza: wapi, nge ke nwa ve maza. Yandi me kutumamana. Elle a été obéissante. Elle a voulu obéir à cette règle de sa communauté. Donc, yina supérieure me zonza ti ve, nge ke kunwa ve maza, yandi me ndima yawu na ntima ya luzolo, et yandi me pesa dikabu ya sacrifice yina ya de cette privation d'eau na Mfumu Nzambi, en disant que Mfumu Yezu talaka nsatu ya maza na zulu ya krusu. Yandi supporter ke, munu mpe mu ke supporter yawu. Et ni kuna yandi ke supporter nsatu ya maza yina. Mwa bangonda me luta, sœur Cécile me kufwa. Ba me zika yandi. Bilumbu tatu me luta, yandi me kwisa kutalana na mère supérieure, sœur Émilie. Yandi me zonza na yandi: mpasi ya munu ya purgatoire me manisa. Yina mu kumaka na troisième jour, yina mu me sala 3 jours na purgatoire, ange gardien ya munu me kwisa na purgatoire, yandi me mwangisa na zulu ya batiya yina vandi yoka munu yina. Les flammes du purgatoire yina vandi yoka munu, yandi me mwangisa quantité ya maza yina mu zola kunwa na kilumbu yina nge niminaka munu na kunwa maza. Et maza yina me kufwa tiya yina, ni yawu yina mu me basika na boloko ya purgatoire. Bayaya, ya vanda kaka mwa verre ya maza. Yandi se priver ke na yawu pour respecter la règle de la communauté. Mais na manima, ya me kusadisa yandi. Ya ke zola kulakisa ti obéissance ya beto, beto ke kuzwa récompense ya yawu. Yayi beto ke ntete moyo, to na manima ya lufwa ya beto. Comme on l'a toujours dit, mbote beto ke récolter awa, to na manima ya lufwa ya beto. Yimbi mpe kaka ni awa beto ke zaba kufuta yawu to na manima ya lufwa. Ni kuna ba ke na kupesa beto exemple ya sœur Cécile, yina me vuka na purgatoire, samu na sacrifice yina ndimaka kusala ya ku se priver na maza. Elle a obéi. Et obéissance ke natinaka beto bweso mingi, beaucoup de bénédictions de la part de Dieu. Mais nous savons tous qu'en tant qu'humains, il n'est pas facile d'obéir parce qu'il y a notre volonté qui nous pousse à faire le contraire de ce que nous demande Dieu, de ce que nous demande la loi. Beto lenda sala exercice yina ya obéissance, samu na ku soulager bilunzi ya purgatoire. Parce que c'est un exercice qui va nous coûter. Faire ce que nous ne voulons pas. Faire ce dont nous n'avons pas envie, mais pour obéir à la loi, pour obéir à un règlement. Cela n'est pas facile, mais si nous acceptons de faire ce sacrifice, nous pouvons l'offrir à Dieu pour le soulagement et la délivrance d'une âme particulière. Par exemple, ya parent, ya camarade, ya mpangi ya dibundu, ou ya ba accidenté, ba catégorie ke mingi yina beto lenda ku citer samu na bilunzi ya purgatoire. Na ntangu yina beto ke sala sacrifice yina, pour que ya vanda ya mpamba ve, et pour que ya vanda ya natina beto bweso, beto ke offrir ya na Nzambi samu na délivrance ya bilunzi ya purgatoire. Et mutindu ya ke talisa beto mpasi, ni kuna Nzambi ke zaba kuyamba dikabu yina samu na kuvukisa bilunzi ya purgatoire. Ike mwa babima ya fieti fieti mingi beto lenda kusala samu na kusadisa bampangi yina me bika luzingu ya ntoto yayi. Par exemple, si nge me zaba ti mpangi ya nge yina me kufwa, peut-être yandi ke na purgatoire, beto lenda zaba ve, kaka ni Nzambi ke zaba ntima ya muntu. Peut-être yandi ke na purgatoire, yandi ke na besoin ya lusalusu. Yinki nge lenda kusala? Nge me zaba yandi mbote. Nge lenda zaba péché dominant ya yandi vanda yinki, péché mignon ya yandi vanda yinki, yinki vandi caractériser ba défaut ya yandi. Nge sala effort na kudominer défaut yina na luzingu ya nge. Par exemple, si je vais prier pour l'âme d'une sœur qui était avare, yandi vandi zola ve kukabula. Yinki mu ke sala? Na kusoulager yandi mbangu, mu fwana kusala le contraire ya défaut yina. Donc, mu fwana kukabula, kukabula, kukabula. Et chaque fois que je partage, mu ke pesa intention ya kilunzi yina. Donc, c'est comme si je viens réparer ce que ma sœur avait fait. Et yina musambu ke kwendaka mbangu. Réparer. Donc, kusala le contraire ya yina yandi sala yandi, yina ke na kutalisa yandi mpasi na purgatoire. Bayaya, beto ke lomba diaka mwa nzimbu avant beto kota na dernière partie ya émission ya beto. Tels de beaux arbres plantés près de sources, donnant leurs fruits lorsque vient la saison, défiant le temps, insensible à sa course, nous durerons si nous obéissons. Dieu par Jésus nous instruit. L'obéissance est bénie. Pour être heureux, observons ses avis. L'obéissance est bénie. L'obéissance est bénie. Bayaya, beto ke luta na deuxième témoignage avant beto manisa émission ya beto, toujours sur l'obéissance. La bienheureuse Émilie, la supérieure du couvent, avait aussi une religieuse appelée Marie-Isabelle, qui éprouvait du dégoût pour les exercices de piété à l'église et leur préférait les amusements. Elle était toujours sortie la première de la chapelle. Or, la bienheureuse l'arrêta un jour à la porte et lui demanda pourquoi elle était si pressée de s'éloigner du très saint sacrement. La religieuse avoua bonnement qu'elle s'y ennuyait trop. C'est très bien, lui dit la prieure, mais si vous n'êtes pas capable de demeurer commodément assise à chanter l'office divin, comment ferez-vous pour rester dans les tourments du feu du purgatoire ? Pour vous éviter cette terrible punition de l'autre vie, je vous ordonne de ne sortir de l'église que la dernière. La sœur se soumit avec grande simplicité. Dieu bénit cette obéissance en lui ôtant le dégoût et l'ennui dont elle se plaignait. Elle éprouva au contraire une grande joie à prier et à rester à l'église après toutes les autres. Ce n'est pas tout. Elle obtint encore, à cause de cette obéissance, que toutes les heures ainsi passées à prier dans la chapelle seraient diminuées sur la durée de son purgatoire. Sans doute que ce fut la bienheureuse Émilie qui lui obtint ces faveurs, car ses prières étaient si efficaces qu'elles obtinrent que les 3 jours que son propre père devait passer en purgatoire furent changés en 3 heures seulement. Ne craignant point de prier longtemps devant le très saint sacrement surtout, puisque ces moments sont de beaucoup les plus précieux de notre vie et qui nous seront très richement payées au purgatoire comme au ciel. Bayaya, na témoignage ya deuxième, beto ke na kuwa, toujours dans le même couvent, religieuse ya nkaka, nkumbu Marie Isabelle. Vwandika, dès que office ke manisa, yandi me telama, yandi me basika, yandi me kwenda. Dès que ba ke manisa prière, ya ntete na kubasika ni yandi. Elle était toujours pressée de sortir. La mère supérieure me remarquer que yandi ke basika toujours la première. Yandi me demander yandi: samu na inki nge ke basika toujours ya ntete, dès que beto ke manisa prière, nge ke basika mbangu mbangu? Yandi ti, l'heure mu ke vanda devant Saint Sacrement, mu ke s'ennuyer-ke. Mu ke vanda ve na mambu ya kuzonza. Dès que beto ke manisa prière, mu ke tala ti mbote mu basika, mu kwenda sala kima ya nkaka. Na yina, nous sommes nombreux à nous reconnaître là-dedans. Na ba paroisse yina ba ke exposer Saint Sacrement après la messe en semaine, mingi ve ke bikanaka na kusala adoration, la majorité ke basikaka. Et ba ke kwenda ve aussitôt aussi de la paroisse. Ba ke telama diaka na nganda na kucauser. Cela veut dire qu'on a du temps pour des causeries parfois futiles, mais on n'a pas de temps pour celui qui est exposé dans le Saint-Sacrement. C'est ce que cela veut dire. Nous nous ennuyons devant le très Saint-Sacrement parce que nous n'avons rien à dire. Nous ne savons pas adorer celui qui est présent dans cette hostie. Voilà pourquoi beto ke basika na nganda, beto ke fulusa makelele, et beto ke empêcher même bayina ke na kuzolo kusala adoration ya Saint-Sacrement. Bayaya, faute de connaissance, ya ke ignorance mu ke nata beto na ba comportement yina. Nge ke pressé, simba nzila kwenda, mais kutelama ve na nganda na kufulusa makelele, et bayina ke na kati na nsatu ya kusala adoration, ba ke gêner samu na makelele yina beno ke na kusalaka. Beto ke zabaka ve que ya ke offense beto ke salaka na Jésus yandi mosi. Beto tala ve bayina beto ke na kudéranger. Mais en fait, celui que nous dérangeons, c'est le roi qui est là présent dans cette hostie. Ni yayi beto ke na kuwa awa na sœur Marie-Isabelle. Elle s'ennuyait. Beto aussi beto ke s'ennuyer devant le Saint-Sacrement. Voilà pourquoi beto ke sala 2 minutes, beto me telama, beto me kwenda. Mais beto ke lutila même 1 heure na nganda na kucauser na bampangi. Ni kuna mère supérieure ke na kuzonza na yandi: désormais, tu seras la dernière à sortir de la chapelle. Yandi me kutumamana, Nzambi me kutala obéissance yina, et yandi me bwela yandi ba grâce na zulu, yandi me pesa yandi mpwina ya kuvanda devant Saint-Sacrement samu na kusalaka adoration. Et elle était devenue la dernière à sortir de la chapelle. Chaque fois que ba vandi sambilaka, elle était la dernière à sortir. Nsatu ya kusambila me kuzwa yandi, ni Nzambi me kupesa yandi bénédiction yina. Et ba ke na kuzonza ti ntangu nyonso yina, ba heures yina yandi vandi lutisa na kati ya inzo ya Nzambi, en dehors des prières communes. C'est-à-dire que ba me manisa kusambila na communauté, bampangi me basika, yandi me bika na kusambila. Ba heures yina yandi ke na kubikana na kusambila yina, Nzambi ke na kukatula yandi yawu na durée ya yandi ya purgatoire. Quelle grâce, mes frères, quelle grâce, mes sœurs. Beto imaginer nge me lutisa 1 heure devant le Saint-Sacrement, et Nzambi me katula nge 1 heure ya purgatoire. Si beto vandi zabaka ce que cela représente en termes de supplice dans le feu du purgatoire, 1 heure. Mu penser ti beto zola kwenda lutisa même 3 heures devant le Saint-Sacrement chaque jour, samu na kuréduire temps ya beto ya purgatoire. Mais beto me zaba yawu ve, beto me bakula yawu ve. Nzambi me fungula beto meso ve na yawu. Mais je crois que beto mosi aussi beto ke sosa ve kuzaba. Kana beto bakula yawu, inzo ya Nzambi ke vanda ya kufuluka na ntangu yina Saint-Sacrement ke vanda exposé. Ni kuna sœur Marie-Isabelle me kuzwa bweso yina. Nzambi me pesa yandi nsatu ya kusambila en dehors de la prière communautaire. Et le temps nyonso yina yandi vandi lutisaka na kati ya inzo ya Nzambi na kusambila yandi mosi, Nzambi me katula yandi yawu na temps ya yandi ya purgatoire. Beto kuwaka ti 1 heure na purgatoire ke mutindu 100 ans. 100 ans nge ke na kulutisa na purgatoire. Si kana Nzambi me katula munu 1 heure, ça veut dire que yandi me katula munu déjà 100 ans. Si mu me lutisa 2 heures, yandi me katula 200 ans. Ya ke bweso mingi. Mais kaka ni Nzambi yandi mosi ke pesaka ba privilège yina. Beto ke zonza ve ti beto aussi maintenant beto kwenda na Saint-Sacrement pour que ya réduire beto. C'est Dieu qui décide. Ni Nzambi muntu ke pesaka. Mais ya ke zola kulakisa beto yinki? Témoignage ya deuxième yayi, ti beto fwana kuzola musambu. Toujours na cadre ya obéissance, parce que la sœur Marie-Isabelle avait obéi à sa supérieure. Toujours na cadre ya obéissance. Obéissance ke natinaka beto bweso mingi na luzingu ya beto. Kana beto me kubakula wapi bénédiction ya lenda natina beto, nous allons tous apprendre à être obéissants. Obéissants à tous les niveaux, dans tous les milieux, ya vanda na inzo, nge mwana devant ba parents, nge na kati ya dikanda, na kisalu, na kati ya dibundu, obéissance, c'est un problème réel dans nos groupements, obéissance. Il y a le règlement intérieur qui est là, qui dit ceci. Mais nge, parce que caractère ya nge ke na kucadrer ve na article yina, nge ke na kutula ya de côté. Même muntu yina Nzambi me tula na mantwala ya dibundu samu na kudiriger, nge ke na kurespecter yandi ve. Mais beto ke zimbanaka ti l'autorité de Dieu passe par les responsables que nous nommons, que nous choisissons nous-mêmes ou qui sont nommés par le curé. Nous devons obéissance à nos responsables. Ntangu ya nkaka aussi, même na ba curé, beto ke lenda ve ku-obéir. Curé me zonza pas d'activité à partir de telle heure. Mais beto ke zonza, ah, yandi kele ve. Il n'est pas là, mais Dieu nous voit. Dieu nous voit et il sait que nous sommes en train de désobéir. Excusez-moi. Il sait que nous sommes en train de désobéir à notre curé. Et beto ke continuer kusambila. Wapi musambu beto lenda sala na kati ya désobéissance? Bureau diocésain beto ke respecter ve. Ba curé ya beto na ba paroisse beto ke respecter ve. Bamfumu ya mabundu beto ke respecter ve. Et nous voulons recevoir des bénédictions de la part de Dieu. Bayaya, beto me kuwa wapi lien kele lenda vanda entre obéissance na délivrance ya ba âmes du purgatoire. Na kumanisa, mu ke rappeler annonce yina mu pesaka na vendredi yina lutaka concernant la nuit de prière qui va se tenir à l'annexe Notre-Dame du Rosaire, arrêt Puma ya Ngoyo, na annexe Notre-Dame du Rosaire, na mpimpa yayi, à partir de 21 heures, ke vanda nuit de prière en l'honneur des défunts. Beto nyonso ke na ba défunts. Muntu ve ke zonza ti mu ke ve na muntu na purgatoire. Beto ke zaba ve, mais Nzambi me zaba. Et c'est impossible que nge vanda ve na muntu na kati ya purgatoire, à moins que famille ya nge vanda sainte et que bantu nyonso ke kwenda directement na zulu. Mais beto me zaba ti beto nyonso na ba famille ya beto, beto ke na ba bantu ke na purgatoire. Bayina ke na possibilité me se préparer, beto sala ngolo na kuvanda kintwadi kuna na Père Bovary, yina ke sala beto enseignement sur l'honneur des défunts. À quoi ça sert? Soyez les bienvenus. Que par la miséricorde de Dieu, les âmes des fidèles trépassés reposent en paix. Amen. Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. C'était l'émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa.